Ажуз хьайила, кьуьзуь хьайила, начагъ хьайила, капӀ тергмир. ШейтӀандин весвесадиз муьтӀуьгъ хьана, иман къакъудзавайди гьа. Иман къакъудзавайди гьа квевай. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. Исламдин вад дестекдал ала. Келима шагьадат я, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьун. Яни за шагьидвалзава авач Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва мадни шагьидвал авун Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин элчи, расул я лагьана. Ахпа капӀ кьиле тухун я, закат гун я, гьаж авун я ва Рамазан сив хуьн я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди маса гьадисда лугьузва: капӀ диндин даях я. КапӀ диндин даях я. Я инсандиз са рехъ, са себебни авач хьи капӀ тергдай. Яни кӀвачел начагъ хьана, кьуьзуь хьана ва я ки сеферда ава. КӀвачел акъвазни жезвачтӀа ацукьна я, ацукьни жезвачтӀа кӀвалах агалд хьана я. Гьа ксанвайвал я, гьикӀ жедатӀа, дастамаз къачун авуна кӀанзава. Яд авачтӀа таяммум ая. Ва я ки начагъзава, яд галукьарна кӀанзавач, ва я ки къайи я, чими жезвач, чуьлда ава. Таяммум ая. Эгер гьа таяммумни жезвачтӀа, месела, ксанва, начагъзава, дастамазни гвачиз, гьа алайвал жедайвал, эгер гьатта гъиливай, кьиливай са гьерекат, яни рукуъ, сажда икӀани жезвачтӀа, рикӀин хиялдалди рукуъ, сажда ийиз капӀ авуна кӀанзава. Аллагьдикай кичӀе хьухь. Иман къакъудзавайди гьа шейтӀанди. Ажуз хьайила, атана: ва, вун ажуз я, Аллагь Таала регьимлу я, Аллагь Таала регьимлу я вун. Аллагь Таалади жедайвал муьтӀуьгъ хьухь лагьанва, жедайвал вичиз ибадат ая лагьанва. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ви Раббидиз ибадат ая, якъин къведалди, шак авачир, амани кьиникь я. Аллагьди чун сабит хьурай. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.